Bonn apremidi tou dimoun. Onorab, zofisye e piblik. Lo kote Lopozisyon, mon krwar i reste zis Onorab Johan Loze pour pran laparol. Onorab, si ou'n pare. Onorab Pillay, mon pa pour konmans avek en point of order. Mon pour donn laparol Onorab Pillay. Onorab Loze. Mersi Mr Speaker. Mersi pour donn mwan laparol. Mr Speaker, pour konmanse, mon oule dir konmkwa ki i annan lespwar. Mwan mon konvenki ki i annan lespwar. Sesel i en pei ki afilye fortman avek Lafrans e bokou Seselwa, sak fwa i apel lazournen La Bastille, le 14 Zilyet, zot kontan ale partisipe avek nou bann koleg Franse e selebre lazournen zot revolisyon. E pep Franse zot zwenn ansanm pour selebre sa zour. E napa personn Lafrans ki evok sa ki ganny koni konman Règne la Terreur ki ti anmennen par en denonmen Maximilien de Robespierre. Kot 300 000, sote 300 000 Franse ki ti ganny arete lo sispisyon. Ladan 10 000 ti mor dan prizon san zize, san nanryen, san konnen. 17 000 ofisyelman egzekite e i annan ankor lanmor ki'n arive otour sa size. Si en pei parey Lafrans ki'n pas atraver sitan kantite atrosite, sitan kantite atrosite otour son revolisyon, in nobou sirmont sa bann keksoz, mon konnen ki i annan lespwar pour nou Sesel konman en pei evantyelman zwenn ansanm, inifye, koste konman en pep. Alors mwan personnelman mon pa pour, konbyen mon kapab dir sa, mon pa pour tonm dan pyez sa bann marsan maler ki pe esey vann nou en lespri ki i annan divizyon, i annan mank linite, i annan isi, i annan laba. Wi, nou annan nou diferans. Mr Speaker, mon lot pwen. Prezidan Larepiblik i sef Legzekitiv pei. Konman sef Legzekitiv pei, i son devwar konstitisyonnel pour li egzekite. Nou, isi dan Lasanble Nasyonal, pour servi parol Onorab De Letourdie, ki koni konman Manmi Jenny, nou bann parlmanter nou la pour parle. Menm si i annan bann letan pe parle, zot plito bann manter ki parlmanter, be selman nou bann parlmanter nou la pour parle, nou en talk shop, nou zis koze. Me Prezidan li par kont, i annan tou pouvwar Legzekitiv pour li egzekite. E kwa ki i kapab egzekite la? I kapab egzekit lo sa rapor. I kapab egzekit lo bann rekomandasyon. I kapab move forward e soulaz sor bann viktim. Tou sa pouvwar i dan lanmen Prezidan. I pa neseser fer sa song and dance ki nou pe fer ozordi. Prezidan i kapab egzekit tou rekomandasyon sa rapor. Prezan, annou get en lot bout. Lalwa TRNUC pa provide for a successor body. Pa'n zanmen annan lentansyon en successor body. Sa i en lenvansyon bann komisyoner zot menm, e mon prezimen i ansanm avek politisyen ki al dinen, fete ansanm avek Komisyoner Quincy, ki al dinen, fete ansanm avek Komisyoner dan Zarden Lerwa. So, mon pe dir alors, i politisyen avek komisyoner ki'n come up ek successor body. Mwan personnelman, mon napa problenm ek successor body. Selman sa ki mon pe dir, i pa dan lalwa TRNUC. I en nouvo lenvansyon. Be, si nou cut out sa successor body ki arive, ki vedir bann rekomandasyon egzistan i bezwen ganny imedyatman aplike. E lekel ki pou aplik li? Prezidan, Sef Legzekitiv. So, we go back to him ankor la, en? Sa zonm ki'n ganny elekte par en mazorite vot pour pran son responsabilite e egzekit lo nou behalf lanasyon Seselwa. Zot vwar mannyer i zoli la? So, Konmsi ler ou zis wish ki i ti annan sa kouraz, i ti kapab fer sa ki sa nasyon in met li la pour fer, dan plas vin kasyet deryer nou ledo isi anba. Akoz sa i apel kasyet deryer nou ledo sa, mon bann kanmarad Onorab. Zot vwar mannyer keksoz i deroule? Bon, mon a kontinyen eksplik zot. Mr Speaker, en lot bout dan sa keksoz la ki nou bezwen vwar, se ki manda Komisyon ki dan Lalwa, nou koz Lalwa la. Manda Komisyon ki dan Lalwa i 1977 a 1993. Komisyon i asiz la anndan, i dir nou poudir zot ti extend zot manda akoz Komisyon ti santi. Komisyon ti santi ki sa menm gouvernman ti la. Now, eski santiman Komisyon i legal? Eski santiman Komisyon i annan en apwi legal par deryer, ouswa non? Eski Komisyon ti derive son pouvwar from son Lalwa, ouswa from son santiman? Be ler Komisyoner ek politisyen pe dinen laba Quincy, zot pa ti diskite tousala? Komisyon ti'n kapab santi e donn nesans son santiman atraver lezislasyon par amann Lalwa TRNUC e donn son lekor en pouvwar lezitim pour kouver 1977 ziska 2020, parey zot dir, ler LDS in antre o pouvwar. Zot in kapab fer sa. Zot pa'n fer li. Ler zot pa'n fer li, ki zot in fer la? Zot in kit en sitiasyon vag pour tou sa bann dimoun ki'n al devan Komisyon avek genuine, legitimate concerns par lao 93. Zot in ale zot, zot in prezant zot case zot. Be demen si sa i al devan Lakour, mon pe koz ou Lakour la, en, mon pa pe koz ou okenn, si i al devan Lakour, e si i annan kontansyon, e si okenn dimoun ki lev kontansyon, i lev sa senp zafer ki mon pe dir la, ki pouvwar legal ki Komisyon ti annan? Ki Komisyon pou dir? Komisyon ti santi ki, zot pa dir sa devan Lakour? Zot in fer dimoun vini asiz devan zot, eksprim son santiman pli profon, met son douler deor baze lo Komisyon ti santi ki. Zot pa santi i annan keksoz mal ki'n pase la? Me Monsieur le politicien, ler ou ti pe dinen avek Monsieur le Komisyoner Quincy, zot pa ti diskite pour amann Lalwa? Konnen mon pa en malen boug mwan, be bann malen boug. Konpran? Zot ti'n devret fer sa pti bout. Akoz la nou koz bokou lo traizon. La in vin en traizon. Tou sa bann dimoun ki'n aparet devan Komisyon, ki'n al prezant zot sor, zot case, 93 an montan. Immediate betrayal. Akoz tou sa ki zot in fer devan Komisyon la, zot in fer baze lo Komisyon ti santi. Pa lo legal. Bon, nou ava kontinyen, Mr Speaker. Mon krwar nou'n byen komanse, nou lo en bon direksyon. Bann dimoun ki ti ekri sa Lalwa, bann dimoun ki ti lo sa Komite Lasanble ki ti diskit sa Lalwa, ozordi zot anmenn sa Mosyon. Mon prezimen se bann dimoun ki'n ekri lanmwatye sa Lalwa. Now, boner mon tande mwan, nou pa pou pey dan larzan Leta. Nou pa pou pey dan taxpayers' money. Nou pa pou pey dan larzan Seselwa, akoz sa pou fer pansyon mont pli o. Perpetrators ki pou peye. Be Lalwa ti ekri an 2018. Konmdir sanson, in tar la. Ler zot ti ekri Lalwa, akoz zot pa ti met dan Lalwa? Akoz zot pa ti met dan Lalwa? Zot malen zot, zot pli malen ki mwan, zot konnen, zot pli konnen ki mwan. Be mwan, avek tou mon bet ki mon bet, sa msye ki'n anmenn sa Mosyon li menm li ki ti ekrir sa Lalwa. 2018 ler ou ti ekrir Lalwa msye, akoz ou pa ti met dan ou Lalwa ki perpetrators ki pou peye? Akoz ou pa ti met dan ou Lalwa ki pa pou sorti dan taxpayers' money? Nou pa pou fer monte laz pansyon. Tou sa bann lemosyon ki zot in asize pandan 3 zour, akoz zot pa ti mete? Akoz zot pa ti met en successor body, me zot ti design sa Lalwa en fason ki i vini pour 3 an, i fer son travay, i fini, e i donn satisfaksyon tou sa dimoun ki'n vin devan. I donn zot en satisfaksyon, i donn zot en closure, i donn zot en finisyon. Akoz la aprezan zot pe met pon, zot pe fer zafer pli long? Akoz zot pe fer pli long la, zot met successor body, zot vin rod tou sort kalite lipou? Akoz zot, zot pa respe sa ki zot, zot ti fer. Akoz zot pa respe lentansyon zot Lalwa ki zot, zot in ekri. Ou'n ekri Lalwa, prezan ozordi ou anmenn en Mosyon ki rod en lipou ki pa dan Lalwa ki ou menm ou'n ekri. Be ou pe sey abiz konsyans lekel la? Sertennman pa mwan. Mwan ou kapab asiz la en zournen antye maltret mwan si ou anvi. Loze Mazanbike pe li. Be sa viktim. Is it fair? Or is it traizon? Ou pa fer sa ek dimoun. Ou pa fer sa ek dimoun. Sa move dimoun ki fer sa ek son prosen. Ou pa fer en keksoz koumsa. Mr Speaker, be konmannyer zot in ekri Lalwa? Zot in ekri Lalwa avek en lentansyon restorativ, mon krwar. Ou pa ti kapab oule anmenn linite avek pinisyon. Mon krwar zot ti le anmenn linite atraver restorasyon. I pa ti pou pini entel, bann konversasyon ki mon'n tande ozordi, akoz ozordi konversasyon sa dernyen 3 zour in vin pinitiv. So, lentansyon zot, ler zot ti ekri Lalwa, i ti restorativ. So, zot in ekri Lalwa avek en lentansyon restorativ ki ti pou anmenn avek li restorasyon, konpasyon, pardon. Sanmenm sa ki anba seksyon 12(6) in provide pour en perpetrator i vin devan e i kapab demann amnesty, i kapab resevwar pardon. Be ler en perpetrator i vin devan, i demann amnesty, resevwar pardon, sa i fer en keksoz enteresan sa. I donn li iminite kont prosekisyon, both civil and criminal. Be sa msye ki'n ekri sa Lalwa, li annan en rezon in met civil and criminal. Akoz mon krwar sa msye i konnen se ki rod domaz i konsern civil prosecution. In met en fason sa Lalwa ki sa dimoun ki vin devan, i demann amnesty, i ganny pardon, i kapab ganny iminite kont prosekisyon sivil ki son bann byen i ganny proteze akoz li in demann en pardon. E sa i fer ou kler pour dir lentansyon sete restorasyon, non pa pinisyon. Bon. Be selman petet la nou zis repete pour dir i provide amnesty kont prosekisyon, en. Lalwa i osi provide, si mon pa tronpe, anba son seksyon 7, that you are entitled to reparations. Be vi ki TRNUC li i pa ti en lakour, i pa kapab fer en lord pour pey reparasyon. I pa kapab fer en lord pour sezi byen, i pa kapab fer en lord, sa ki i fer, i donn en finding konmkwa ki sa viktim i entitled pour konpansasyon. Be in osi go further, TRNUC in dir se Leta ki pou peye. Sa i kler sa, TRNUC in dir, Leta i a peye. Bon. Prezan i anmenn mwan pour poz en kestyon mon bann koleg e pour poz en kestyon sirtou sa msye ki'n anmenn sa Mosyon. Eski zot krwar dan la demokrasi? Eski zot krwar dan due process? Ouswa zot en bann dimoun ki krwar dan fer zafer deryer zafer? Akoz ki mon pe trouve ozordi? TRNUC ki operate anba en Lalwa, in vini, i annan en misyon, in fer son misyon pandan 3 an, in fini. In fini. Ler son misyon i fini, zot tou zot vini, zot dir ek nou, demann pardon, ouswa ou byen pou ganny sezi, ouswa ou propriyete pou ganny sezi, pou met injunction, pou anpes ou trade, pou anpes ou isi, pou anpes ou laba. Mon poz en kestyon, bet ki mon bet, mon loze. Be pandan 3 an sa process in go on. Ozordi zot tou zot pe dir Leader United Seychelles bezwen demann pardon. Pa deryer process sa, en, ler process in fini, laport in fermen. But during the process, i pa ti'n kapab ganny kriye? United Seychelles pa ti kapab ganny summon parey tou lezot par TRNUC e dir nou pe al fer en determinasyon kont ou? Ou vini, ou asiz devan nou, ou koze, ou eksplik ou lekor, nou, nou kestyonn ou. Due process, part of the process. Eski United Seychelles in ganny apele? Eski United Seychelles in ganny apele as part of the process pour fer en determinasyon parey tou lezot? Ouswa i pe prezan ganny apele en perpetrator deryer laport? Parske la, nou tonm lo size reprezantasyon egal devan lalwa la. Serten perpetrators in ganny apele, en determinasyon in ganny fer kont zot, sa kestyon in ganny diskite, e ou konnen ki zot in gannyen zot? Zot in ganny loportinite pour zot seek amnesty. E ki amnesty in fer? In donn zot proteksyon kont prosekisyon sivil e kriminel. So, i annan en bann ki zot, zot in ganny due process, e due process in donn zot proteksyon legal. Prezan i annan en lot li, parti United Seychelles, Msye Le Malin ki'n ekri lalwa, ki'n al dinen, manze, bwar avek Commissioner. Ni li ni Commissioner pa'n mazinen pour apel parti United Seychelles, enkli li dan process. Non, nou les process fini, terminen, prezan nou tou nou deside, ou koupab, ou en perpetrator, demann pardon or else. Be lekel ki dir ou si ou ti'n enkli li dan process, pardon pa ti'n ganny demande, ti'n fini. La, pa pardon ki zot pe demande la, zot pe rod self-incrimination la. Zot pe demann dirizan United Seychelles pour vin donn levidans kont son lekor ek son parti. Akoz la, it's no longer part of the process la. La, zot pe sers self-incrimination. Be non, be bon dimoun pa fer sa. Ou konpran? Bon dimoun pa fer sa. Be ou pa en bon dimoun ler ou fer sa. Sa dimoun visye ki fer. Dimoun visye ki fer en keksoz koumsa. Prezan zot krwar ki nou, nou sitan bet, ki nou pa trouve ki zot pe rode. Zot krwar nou, nou pa trouve ki perpetrators ki'n komet lakt, letan in pas atraver prosesis etabli, i ganny proteksyon legal. United Seychelles ki li pa'n komet lakt, be i pe ganny akize atraver lasosyasyon, atraver isi, atraver laba, li vini donn levidans kont son lekor, after the fact, incriminate son lekor. Be zot malen zot, en? Zot malen, nou, nou bet. Selman lalwa zot ki'n ekri. Zot ekri lalwa, ki pa ti zanmen annan okenn lentansyon pour perpetrators pey kwa ki se swa, apre zot anmenn mosyon, zot dir perpetrators peye, and off the top of your head, zot deklar United Seychelles en perpetrator. E Mr Speaker, ou ki'n prezid lo sa travesti. Ou ki'n prezid lo sa travesti. So, malen boug. An 2018. Onorab, ou pe akiz mwan kwa la? Mon'n prezid lo sa travesti. Sa i enplik improper motives. Silvouple, gard ou speech an ord e evite akiz mwan. Mersi Mr Speaker. Mon ava zis met lo rikord ki pa ou ki ti pe prezid lo zour ki Onorab Georges ti prezant sa Mosyon avek tou sa bann zimnastik ki in vin fer, ki pa ti dan sa Lalwa ki li menm li in ekri. Pa ou ki ti prezide sa zour, Mr Speaker, pa ou ki'n les li fer sa. Ou pa ti la dan Lasanble. Ou pa ti la. Mon konpran i fer mal pour Onorab Georges, ou bezwen koze. Ou vin rouz, pov pti bet. Mr Speaker, zot oke? Zot oke? Mon kapab kontinyen? Ou kapab kontinyen, wi. Me selman gard ou speech an ord, silvouple. Be mon speech in an ord throughout. Non. Mr Speaker, ou pe zis rod en rezon pour koup mwan. Mon pe dir ou, Onorab, Onorab, mon pe envit ou fer ou speech an ord, e mon pa bezwen aret ni pez bouton pour soz, ni fer okenn lot keksoz pour aret ou. Mersi. All right. Nou carry on la. Bon. Dan lespri gard speech an ord, an lannen 2018, Mr Speaker, sa Komite Lasanble ki ti travay lo Lalwa, zot ti fer en prezantasyon zot kot ICCS. Nou pou eskiz Onorab Georges akoz i pa ti la sa zour, i pa ti dan pei, mon krwar. Be enteresan, Onorab Basil Hoareau sa zour ti dir ki pou napa okenn perpetrators ki pou pey kwa ki se swa. E son largiman ki li ti avanse sa zour, i ti dir akoz ou kapab annan ou en sitiasyon kot en dimoun li in ganny aflize par en perpetrator ki annan larzan e li i a benefisye, be en lot li son perpetrator napa larzan, i pa pou ganny nanryen. Lentansyon depi back then ler zot ti ekri sa Lalwa, sete ki pa perpetrators ki ti pou peye. Mon pa konnen ki bor ki zot pe koz lalang, si ozordi, si an 2018, mwan selman lentansyon an 2018, sete ki perpetrators pa pou peye. Sete Leta ki ti pou peye. Mr Speaker, nou'n arive ozordi kot zot in fer tou sa teat. Zot in reouver boubou e rebles leker bann viktim. Zot pe set kondisyon pour fer sa prosesis al endefiniman. Nou pa konnen kan pou fini la. Ti en prosesis ki ti pou al 3 an, fini. Zot pe set kondisyon pour sa pei annan ankor divizyon e plis divizyon. E mon pa konnen lekel ki'n prezid lo la mwan. Mon pa kapab dir lekel ki'n prezid lo la. I en misterye lekel ki'n prezid lo sa travesti. Be nou carry on dan lape e linite. Lot keksoz ki mon war zot in fer, se sa prose in ganny servi pour zis batonn defen France Albert René. In mor li. I pa kapab defann son lekor. I pa kapab vin reponn nanryen ki ganny dir. Ki swa in ganny dir par viktim, ouswa ki pe ganny servi par politisyen pour avans zot azanda ver vol eleksyon 2025. I pa la li. Zot pe akiz en zonm mor tou kalite keksoz. En lot keksoz ki mon'n vwar deroule, se ki bann ki'n byen pase, in byen aranz zot, in byen gonfle anba sa sistenm, ozordi zot dir tou kalite keksoz, Mr Speaker. Mr Speaker, mon a met en keksoz devan ou. Si mwan mon apwent ou dan en pozisyon, prezan ler ou dan pozisyon, ni en let ou pa kapab ekri. Mr Speaker, eski sa i apel viktimizasyon? Be si prezan further ou pa kapab ekri en let, mon bezwen apwent en sekreter pour ekri let pour ou. I apel viktimizasyon sa, Mr Speaker? Ouswa i apel soutire? Be si mon anvoy ou anbasader, ni en let ou pa kapab ekri, mon bezwen anvoy pov sa pti fiy ekri let pour ou. I apel... Arete. Ou pe akiz Onorab William. Wi, wi. Ou pe akiz Onorab William. Sa i kler. Arete silvouple. Onorab Vidot. Mon kontan mon bezwen arete, parski mon ti krwar nou'n fer 3 zour. Espere. Onorab Vidot, ou'n enteronp mwan trwa fwa la. E fer li dernyen fwa. Onorab Loze, silvouple. Mr Speaker, mon demann ou leskiz. Ou lentansyon i kler, ou lentansyon i kler. Alor, ou bezwen evite akiz Manm. Mr Speaker, mon demann ou leskiz akoz mon ti krwar sezon lakizasyon in refleri akoz 3 zour mon non in ganny nonmen, ou vwar? Mr Speaker, be prezan mon a met en lot zafer devan ou, en. Ou dir mwan si mon byen, si mon mal. Dizon de zonm pe lager en pti madanm. En, dizon. Zot pe lager galan zot. Eski sa en parti politik ki pou ganny blanmen? Konmsi si enn ti pou fer ou sot lafnet galan, mwan konman en manm United Seychelles, mon bezwen responsab ou lager galan avek en lot dirizan United Seychelles? Ki ti asiz lo sisi ansanm ek ou sa letan? Mwan mon pa ti ladan mwan. Ki mannyer nou, sa 10 nou isi, nou responsab zot lager galan zot de? Sak sesyon Lasanble, nou, nou bezwen ganny blanmen sot lafnet, ti pou fer kanmarad sot lafnet galan. Les mwan arete, mon pa pou al pli lwen, akoz sansan pa pou gou la anndan. So, mon krwar ti'n kapab aranze avek en pti pe disiplin personnel e kontrol lo nou pantalon, ki ozordi parti United Seychelles pa ti pou ganny blanmen pour lager galan ant de zonm, Mr Speaker. Be selman mon pe dir ou, sa bann dimoun zot in byen gro, zot in byen gra, zot in byen gonfle dan United Seychelles avan zot in ale zot. Ziska sa ki drwa larzan vye tantin ki zot in vole pour rann. Selman, sa i bann lot keksoz. Be Mr Speaker, petet en keksoz ki a pli enteres ou. Larzan le 3 Oktob 2006, lekel ki ti peye perpetrators? Lekel sa perpetrators ki ti pey zot domaz? Zot ti sitan ganny byen peye, ti'n byen bennyen, ti'n byen pize, ti'n byen prop, ni en pis lo domaz ti napa pour tire, ki pov Msye Jean Mély pa ti ganny en sou akoz zot ti dir li in bliye met son non. Zot prop aktivis, zot viktimiz li. Selman lezot zot ti gannyen zot. Larzan peye par ladministrasyon Prezidan James Michel, zot in touse zot domaz zot. Pa'n ale kot perpetrators. Ou war, ler Ferrari, Ramkalawan, lot i ganny afekte, zot ganny domaz ek gouvernman zot. Bann lezot dimoun pa pou touse domaz ek gouvernman. Bann lezot dimoun zot pou al anpay dan bann prose devan lakour ki pa pou fini zanmen. E mon garanti zot sa, en. Pa krwar nou, nou pe vin dormi pour zot mars lo nou, en. Pa pe al arive sa. Sa ki pou arive, se ki zot pou vin avek zot lalwa, i pou al ganny konteste. Tou zot bann desizyon fourb ki zot pe al fer pou al ganny konteste. Nou pou viv la lot kote semen. Zot anvi dormi devan lakour, zot pou dormi devan lakour. Be ou konnen ki rezilta sa pou arive? Zot pe set kondisyon pour prolonz soufrans bann viktim. Akoz sa prose ler ti konmanse, ti napa okenn sa bann lanpayaz ladan. E sa msye ki'n anmenn sa bann lanpayaz la sa semenn, i konn tre byen li ki ti ekrir Lalwa, pa mwan. Li, zot de Onorab Hoareau ki ti ekrir, pa mwan. Be akoz zot pa ti met sa bann kondisyon ladan? Mr Speaker, be isi anndan pa ou tann en kantite keksoz ou? Mr Speaker, ou konnen ki mon'n tande sa semenn, later Msye Michael Green ti ganny sezi. Mr Speaker, be later Msye Michael Green, Ferrari ki ti sezi. Maxime, minis. Be konman ozordi nou isi lo sa kote nou responsab lasezi later Msye Michael Green kan Maxime Ferrari ti sezi? Be pa antre zot sa? Rezoud zot bann keksoz laba antre zot. Rezoud zot bann problenm, tou zot defo, zot pese, zot pran zot balans lo nou. Pour vol eleksyon menm tousala. Akoz zot annan bon lentansyon. Mr Speaker, ou konnen ki mon'n tande ankor ozordi? Mon'n tann Nassim. Nassim osi zot balans lo nou. 30 minit, Onorab. 30 minit. Yes, Mr Speaker, mon'n tann nonm Nassim. Mon ti konmans 4. Mon tann nonm Nassim. Be mon pa ti pou nonm Nassim si mon ti ou mwan. Ale, al dir ou dirizan pour dir text son garson, i ankor lo telefonn Nassim, dir li Loze ki'n dir. Text son garson byeneme i lo telefonn Nassim. Onorab, Onorab, ou pe fer akizasyon, ou pe fer akizasyon ki napa okenn zistifikasyon. Onorab, mon pe dir ou, mon pe aret ou ladres. Terminen. Ou'n ganny 30 minit. Ou'n ganny 30 minit. Onorab Loze, mon pou demann ou sorti dan lasal. Laparol i pour Onorab Norbert Loizeau. Mersi Mr Speaker. Bonzour tou dimoun. Bonzour tou dimoun, bonzour tou dimoun alekout. Onorab Blaise Loizeau, ou kapab kontinyen. Mersi ankor enn fwa Mr Speaker. Bonzour tou Manm. Bonzour tou bann Manm ki pe kit lasal Mr Speaker, apre ki mwan mon'n fini ekout zot lentervansyon. Bonzour tou dimoun alekout. Mr Speaker, mon ti anvi fer en komanter lo en size ki Onorab Cosgrow in koz lo la pli boner, vi ki i konsern en lekol dan distrik Bel Air, lekol Bel Eau, kot head teacher lekol in kominik ek mwan e in dir mwan ki sa ki Onorab Cosgrow in koze pli boner i pa fonde, napa okenn laverite ladan, e li konman head teacher lekol Bel Eau, i napa okenn lo son rikord, okenn let ki'n vin kot li regarding sa size ki Onorab Cosgrow in koz lo la. E menm napa okenn teachers, ni paran, ni zanfan ki'n adres sa size avek li. E i pa konnen kot Onorab Cosgrow in ganny sa lenformasyon. Mr Speaker, sa se head teacher lekol Bel Eau, Miss Jane Laurette, ki dir mwan pas sa mesaz dan Lasanble pour clear son lekol ki Onorab Cosgrow in koz lo la. Mr Speaker, aprezan mon ava konmans mon lentervansyon. Mr Speaker, vre listwar Sesel, sirtou listwar Dezyenm Repiblik, ti ganny kasyet e menm pa ganny ansennyen dan bann lekol Leta pandan plizyer lannen. Pour en sel rezon. Enn, akoz i ti en vilen zistwar, E dezyenmman, pour ki sa zenn zenerasyon Seselwa ozordi pa ava konnen ki'n arive dan Sesel pandan sa bann lannen apre lendepandans ziska ozordi. Menm avek larive miltiparti, Mr Speaker, sa pa'n zanmen ganny arive. Me parey nou konnen, laverite nou pa pou kapab kasyet. An 2016, apre ki LDS ti ranport en mazorite 15 lo 10 dan Lasanble, tou keksoz ti vir anba lao. Sa ki anler ti desann anba, e sa ki anba ti monte. Lopozisyon, Mr Speaker, sa letan ti ganny son vre plas dan Sesel, dan nou pei. Kot parey nou pe war, Mr Speaker, kot Leader Lopozisyon ozordi i kapab koze, i annan sa laliberte pour li koze san ganny mayose ouswa ganny met en fizi deryer son latet. Ozordi zot lib. Zot bann santer i kapab sante, maltret tou dimoun, dir nenport kwa ki zot anvi dir lo la, san gard desann anvil, aras zot zot CD, e pran zete. Mr Speaker, Sesel ti reganny son laliberte. Nou'n fer, Mr Speaker, ki vreman Seselwa in reganny son laliberte ek son dinyite ki pandan bokou letan nou ti'n perdi. Mr Speaker, avek larive 15 lo 10, avek nou konman en mazorite dan Lasanble, nou'n sanz bokou bann Lalwa ki ti pe anmar nou konman en Lopozisyon ki serye. Nou'n sanz bann Lalwa, Mr Speaker, enn, parey Lalwa POA, Mr Speaker. Sa letan, Mr Speaker, nou pa ti fer li parey toultan mon dir, zis akoz nou ti anvi fer li. Nou pa ti fer li parey mon kontan dir ki nou ti fer li akoz zis pour nou benefisye lo la, akoz nou annan 15 lo 10 e en mazorite dan Lopozisyon. Me nou ti fer li, Mr Speaker, mon pou repet ankor, pour ed zot parti minoriter ozordi, ler zot vin dan Lopozisyon parey zot ete ozordi. E la, Mr Speaker, ler mon pe koz lo la, i fer mon mazin en parol dan en diskour dan rally US Dimans pase kot kandida ki pe reve pour vin MNA pour Bel Air ti dir, sa ki zot, kot zot in arive, parti US, personn pa pou tir zot la e zot pou kontinyen reste la. Mr Speaker, sa garson pa ti pe koz manti, akoz US pou toultan reste dan Lopozisyon. E se la ki zot sipoze ete. An 2016, Mr Speaker, Leader Lopozisyon, ki ozordi i Prezidan Larepiblik Sesel, Msye Wavel John Charles Ramkalawan, malgre ki ler sa non, nou nonm sa non, zot ganny en gou eg dan zot labous, Mr Speaker, i ok, pa fer nanryen, ti propoze ki en komite pour laverite i ganny met an plas pour ki sa ki'n arive dan lepase i ganny met o kler, e sa ki bezwen demann pardon, a demann pardon. Viktim a konnen lekel zot perpetrator, kot tou sa ganny met o kler, kot tou a ganny met o kler, e nou a move forward konman en nasyon. E la, TRNUC ti ganny formen, aksepte par toulede kote latab. Akoz pandan sa letan, nou ti ganny dir ki nou dan koabitasyon. Aprezan Mr Speaker, permet mwan koz en pe lo le 5 Zen, vi ki rapor ki devan nou in koz bokou lo sa dat. Le 5 Zen 1977, en gro nyaz nwanr ti kouver nou pei Sesel. Sa ti arive akoz en group dimoun egois ki pa ti krwar dan la demokrasi e ki pa ti pare pour esper zot tour atraver en eleksyon lib, ti deside fer en koudeta e ranvers en gouvernman ki ti ganny elekte demokratikman. Mr Speaker, parey Onorab Bistoquet ti fer resorti yer, i ti en bloody coup, kot serten ti perdi zot lavi inosaman. Sa ki pa ti kontan ti ganny dir kite, ale. Sa ki ti ganny sans pour kite ale, zot ti al egzile dan diferan pei partou dan lemonn. E Mr Speaker, sa ki enteresan, menm si zot ti kite e zot ti ale, sa rezim diktatir ti vin rod zot kot zot ti ete. Ti annan bann azan ki ti ganny anvoye pour reste laba dan bann pei, pour spy lo sa bann dimoun, vey tou zot bann zaksyon e raport avek Msye René isi, e apre nou konnen ki ti arive. Si sa bann dimoun zot menm pa ti ganny fer en keksoz avek zot, me zot fanmir ki ti Sesel ti pey pour le konsekans. La Mr Speaker, i fer mwan mazin Msye Gérard Hoareau, akoz i ti persiste, akoz i ti krwar dan laliberte en pep, i ti krwar dan en pei lib, e akoz i ti krwar dan en pei demokratik, i ti ganny fiziye amor devan son laport. Sa ti ganny arive Mr Speaker, akoz sa bann letan, okenn dimoun, okenn dimoun ki ti rebel kont sa sistenm diktatir marxis totaliter, parey mon frer Colin Dayer i kontan dir, ti ganny gete konman lennmi larevolisyon. Bann ki ti reste Sesel pa ti ganny drwa koze. Parey zot ti fer avek enn mon zanmi, frer Sonny Elizabeth, kot zot ti mars deryer li, fer li per, e menm i ti bezwen kit pei, al reste Kanada, apre pli tar move Itali. E sak fwa i ti desann pour vin konze, son lavi ti malere. Travay ou pa ti gannyen si ou ti form parti okenn dimoun. Parey son ser, Mr Speaker, Anne-Marie Elizabeth, ki ti boycott NYS, ki pa ti ale, zanmen in kapab ganny en travay dan Sesel, sirtou dan gouvernman, dan sekter piblik. Sa se bann keksoz, Mr Speaker, ki ti annan serten dimoun ki ti pe ganny servi dan distrik pour fer sa bann kalite travay, pour vey lekel sa bann dimoun, ki fanmir ou sorti, ki parti politik ou sorti. E sa se bann DA, Mr Speaker. E ozordi, Mr Speaker, dan Lasanble, lo kote US, nou annan trwa dimoun ki ti DA. Eski zot pa le demann en leskiz sa pep? Me dan sa ka la, Mr Speaker, eski zanmen in ariv en moman ki zot ti DA, ki zot pa'n ganny demande pour pez en dimoun, pour tenir son file, pour ser li e anpes li bouz devan? Mr Speaker, se en kestyon ki mon pe demande, akoz zot ki'n DA, mon krwar zot merit annan en larepons. Mr Speaker, laliberte lekspresyon ti ganny retire avek lepep Seselwa. Laliberte pour rasanble, ou pa ti ganny drwa. Lontan si ou ti asize apre nou sorti fer nou levennman sport, ou asize pe bwar en pti limonad, pe fer en pti konversasyon avek bann zanmi. gard bate ti monte, ti fer nou taye. Sa bann letan, Mr Speaker, zot ti dir ki ou a pe fer konplo. Curfew, Mr Speaker, ti ganny mete en ler 6 er, en ler 7 er, dernyen ler ti ariv 11 er, kot nou'n war ki tou bann clubs partou dan Sesel, Mr Speaker, ti bezwen fermen. E aswar Sesel ti vreman fernwar, Mr Speaker, akoz ou pa ti war personn lo semen, ou ti war zis solda pe patrole partou. Mr Speaker, sa letan Sesel, Seselwa ti plenny zot sor an silans. Serten zabitan Bel Air in pas dan bokou soufrans anba sa sistenm. Apre 1977, apre koudeta, e mwan mon ti ankor en zenn garson sa letan, 8 an, mon'n vwar tou sa bann keksoz. Sa i fer mwan mazin Msye Joseph Elisabeth, Msye Sauvé, nou dir Msye Sauvé, Madanm Marie Elisabeth, ek tou son bann zanfan, Anne-Marie Christine Dan, Guy William, Mr Speaker, zot in pler an silans pandan plis ki 30 an apre lanmor son garson, zot frer, Sonny Elisabeth, ki ti perdi son lavi dan leo Sans Souci, ansanm avek Msye Hoffman. San konnen, Mr Speaker, ki rezon ki sa in arive ek zot. Me erezman, Mr Speaker, en lot mon zanmi, Brian Victor, li i ti ganny sans sove. E pandan son letan ki ti lopital, en minis ki ti dan gouvernman sa letan, ti en dokter, Mr Speaker, ti pase, ti war son manman pe plere. Son lekor ti'n, i ti'n ganny blese partou son lekor, zot ti'n bare avek rido dan lopital. E sa dokter ti demann li, "Madanm, ki ou pe plere?" Sa madanm ti dir li, "Larme in bat mon piti, i annan ankor de dan lakaz mor, zot, zot fini mor." E deswit, Mr Speaker, sa dokter ti desann kot lakaz mor pour li vwar pour li menm. E mannyer i ti rakont mwan, sa kalite kriyote ki ti'n arive, i ti menm telefonn Msye Rene e demann li, "Albert, ki pe arive ki nou bann zenn pe ganny bate e pe ganny tortire?" I dir mwan Msye Rene ti dir li en parol, permet mwan servi sa mo, Mr Speaker, mon a servi li zis enn fwa. I ti dir, "Sa bann marmay in rod kouyon avek bann marmay larme, bann marmay larme in bez zot." Mr Speaker, mon pa pou repet sa parol ankor, akoz mon konnen i pa parlmanter, me selman i enportan ki mon dir li parey in ganny rakonte. Mr Speaker, sa bann letan, konman en zenn onm ki ti pe grandi, distrik Bel Air ti parey en battlefield. Toulezour ti annan larme partou pe rode kot Brian i ete. Brian ti sanz kaz an kaz pour li kapab sov son lavi, ziska dernyen ler i ti reisi sove e al somewhere dan en pei Arab e pli tar move Lanmerik. Mr Speaker, sa bann letan lavi pa ti fasil dan Bel Air, sirtou pour bann zenn ki ti pe grandi, kot parfwa nou ti bezwen aprann tou son, tou son bann jeep larme ki monte ler nou pe asiz obor semen pour nou maske nou, akoz nou ti per. E rigol, tou sa rigol Bel Air, Mr Speaker, mon'n dormi ladan mwan. Akoz ler nou pe monte, menm si larme pa pe vin fer nou nanryen, nou ti per, nou ti plann dan rigol e nou ti kasyet. Mr Speaker, sa bann letan, ti annan bann lot serten dimoun ki ti ganny targete en pe partou dan bann distrik. Apre ki bann vol ti ganny arive. Parfwa sa bann vol ti ganny arive parmi bann gran personnel dan larme. Apre ki zot ti dir, bann rasta in fim zot drog, in al vole. Mr Speaker, kan sa bann dimoun pa ti pe vol nanryen. E la mon annan en frer rasta, i dir mwan, eski, demann zot, eski bann ki ti vol 50 milyon roupi, eski zot ti fim drog? Eski zot ti annan en natty dread lo zot latet? I dir mwan osi, dir tou bann ki'n fer koripsyon, ki'n vole, tou sa bann keksoz zot in gannyen, eski zot ti fim drog ouswa zot ti en rasta? Mr Speaker, sa group dimoun ti ganny terorize, koup seve, lapo latet parfwa ti mont avek sa dreadlocks ansanm. Ozordi, Mr Speaker, mon fyer ki ozordi dan nou pei, tou dimoun i kapab debout ek en natty dread. Ozordi i annan CEO ki pe stand avek en dread. Eski zot fim drog? E zot pe fer en travay ekselan, Mr Speaker. E pourtan, e ozordi, Mr Speaker, i annan dimoun ki pe siport parti US, ki pe sante pour US, gras a sa travay dir atraver nou bann frer ki ti pe ganny oprese sa letan. Me selman, Mr Speaker, pour Brian, lavi ti malere, menm si i ti Lanmerik. Mr Speaker, nou rapel nou de Onorab Monthy, Brian ti vin war nou. Mr Speaker, sa gro zonm, i tonm dan nou lebra, i plere. I plere akoz ziska ozordi, i ankor pe ganny sa bann douler dan son latet. Okontrer, i dir mwan, dir Prezidan Ramkalawan mersi pour sa larzan ki ti anvoy pour li, pour li kapab fer en loperasyon pour retir en pe sa bann douler. Me still, i annan bokou pour li fer. Tou son lavi, Mr Speaker, Brian i dir nou, in pler an silans. Nou'n war dan Truth, Mr Speaker, ler i ti pe fer son temwannyaz, lafason ki ti rakonte, ti rasker, i ti menm dormi ater pour montre mannyer son perpetrator ti pez son latet avek en bogi, mannyer ti ensilte li, Mr Speaker. I ti repet sa ek nou dan mon biro, nou de Onorab Monthy. Onorab Monthy a konfirm sa. Mr Speaker, e Brian i osi dir mwan, Mr Speaker, ki'n ganny promet avek parti US, sirtou Prezidan Larepiblik, Prezidan ki ti o pouvwar sa letan, Msye Danny Faure, konmkwa zot pou rekonpans li avek en lakaz, vi ki i annan en later Sweet Escort. Ziska prezan, Mr Speaker, nanryen pa ankor arive. Zis zot in bat latet sa msye pour fer li krwar. Sa i enn de ka. Me i annan bokou ankor, Mr Speaker. Me parey serten Manm in dir lo lot kote latab, mwan osi, Mr Speaker, mon anvi war closure dan sa travay ki Komisyon in fer. Mon anvi war en nouvo Sesel, konman en papa ki annan zanfan, kot tou Seselwa i viv byen ansanm, kot tou lopinyon politik i ganny respekte, kot personn ankor pa pou ganny disparet, touye, ganny egzile e menm ganny viktimize dan nenport ki fason. E la mon kontan, Mr Speaker, pour war ki dan bann rekomandasyon, i osi annan en mansyon lo lasante mantal. Nou annan sa bezwen dan nou pei ozordi. Parey Onorab Arissol, Onorab Kay Samynadin in koz lo la yer. I enportan ki nou annan sa, Mr Speaker, kot bann viktim ki'n ganny afekte fizikman, moralman, a ganny en swen, a ganny sa swen pour zot kapab kontinyen zot lavi. E osi, Mr Speaker, i ava dan benefis bann perpetrators, Mr Speaker, pour zot kapab kontinyen zot lavi. Mr Speaker, i annan plizyer bann bon rekomandasyon dan sa rapor. Me mwan mon pa pou al lo tou, akoz bokou parmi sa bann rekomandasyon, nou bann Manm, bokou Manm in koz lo la. Enn parmi sa bann rekomandasyon, Mr Speaker, ki tou dimoun pe koz lo la ozordi, se konpansasyon pour bann viktim. Menm si dan rapor, Mr Speaker, i mansyonnen ki Leta i bezwen zwe en rol ladan. Mwan, Mr Speaker, serten zabitan mon distrik in dir mwan, e zot ankor pe dir mwan, ozordi mon sorti kot en lekor, kot en dimoun ki'n ekspoze, enn mon vye zabitan, kontrer mon pas mon kondoleans avek lafanmir, sa de fanmir ki ti pe ekspoze kot lekor. Dimoun pe zwenn mwan, zot ankor pe dir mwan, Onorab, zot pa'n partisip dan bann zafer, pa nou larzan ki pou pran pour fer sa bann keksoz avek. E zot in menm dir mwan, Mr Speaker, fer sa parti ki ti o pouvwar sa letan peye. Vi ki zot pa le demann pardon, e zot ankor pe glorifye zot per fondater ki loter tou sa bann soufrans. Mr Speaker, sa en parol ki en dimoun ki reste Bel Eau, en madanm, in anvoy mwan, in dir mwan dir. Koman en parti ki serye, Mr Speaker, ki responsab, parey zot dir, pour tou sa ki'n arive dan nou pei, Mr Speaker, eski i mal pour demann zot pour fer en kontribisyon? Mr Speaker, nou bezwen konmans en landrwa. Zot merit fer li an premye, akoz se zot ki responsab pour sa bann aksyon ki'n arive, menm si zot dir zot pa ti la. La, Mr Speaker, mon anvi ki SBC ozordi or demen desann anvil, ler en reportaz pour zot fer, al demann bann dimoun, eski zot devret peye pour sa bann keksoz ki'n arive, ouswa se parti US ki merit peye? Byenveni Onorab Gill. Mr Speaker, Onorab Gill i antre, i pa'n walk out li. Byenveni. An, i vin pran son file. OK. Mr Speaker, se sa ki dimoun pe demande. Ale fer reportaz, dimoun a gete, a donn zot lopinyon, a dir kwa ki zot anvi, akoz deplis, Mr Speaker, se larzan lepep Seselwa ki nou pe deal avek. E deplis ankor, i annan dimoun ki pe dir mwan, si i an akor avek lalwa, fer en referendum kot dimoun a desann, sa 35 000 dimoun ki US i annan ozordi, ki dan zot rev, Mr Speaker, a desann, a vin vot non. Sa i bann propozisyon ki dimoun laba deor pe demande. Pandan sa bann letan ki zot in o pouvwar, Mr Speaker, en keksoz ki napa, bon gouvernans, latransparans e rann kont. Sa trwa keksoz pa ti egziste ditou. E sa ti fer ki koripsyon ti partou. Menm si, Mr Speaker, zot ti dir ki en persepsyon kot zot in anrisi zot parti par vol byen Leta, bann later, Mr Speaker. E pa bliye, larzan ki'n perdi, en ta larzan, Mr Speaker, mon pa pou koz lo la, souvandfwa mon'n koz lo la, mon pa pou repete, Onorab Henrie in koz lo sa bann larzan. Tousala zot in fer, Mr Speaker. Be pa in ler pour rann Leta sa ki aparti pour Leta? Kot nou a kapab servi pour ed sa bann viktim. Pour nou ed sa bann viktim avek zot konpansasyon atraver sa bann demann. Lot zour, Mr Speaker, bann Onorab lo lot kote latab in koz lo mersener. Mr Speaker, be atraver mersener, be ti annan larzan ki mersener ti pey Leta. Milyon, milyon dolar Leta ti ganny peye. Lekel ki'n pran sa bann larzan? Be pa ti pour Leta, Mr Speaker? La la larzan ki Leta i bezwen pour nou pey sa bann viktim. E en lot keksoz ankor, Mr Speaker, zot in koz lo sa zofisye militer ki ti perdi son lavi le 25 Novanm. Eski sa zofisye militer, son bann fanmir in ganny en rekonpans atraver sa larzan ki mersener ti pey Leta sa letan? Mr Speaker, sa bann kestyon nou bezwen demande. E mon pans pa ki zot in gannyen, pourtan larzan ti gannyen, dan ki kont ki'n ale? In bezwen al dan kont en parti politik, ouswa en dimoun ki ti pe ansarz sa parti politik. Mr Speaker, i annan larzan ki ti antre dan kof Leta. Zarm Malo, par egzanp, zot ti vann avek en zeneral laba Rwanda, kot ti ganny perdi pandan sa peryod, sa letan kot ti annan bann zenosid, Mr Speaker. Kot bann Hutu ek bann Tutsi ti touy kanmarad, Mr Speaker. Ti annan kriyote, Mr Speaker, atraver sa bann menm zarm ki gouvernman ki ti o pouvwar sa letan, ki asosye avek parti US, ti vann sa zeneral pour fer sa bann aksyon. Mr Speaker, ou trouve bann atrosite pa'n ariv zis Sesel. Zot in enplike osi dan bann atrosite parey mon pe nonmen. Be oli sa larzan Malo ki ti donn Leta, ki Leta Sesel ti vann sa zeneral sa letan? Se sa larzan ki Leta nou bezwen, Mr Speaker, pour nou kapab servi pour nou pey bann viktim. 30 minit, Onorab. Wi, Mr Speaker, vi ki zot pa la, nou de Onorab Arissol, permet mwan, konmsi nou a servi sa pti letan, si ou konpran mwan. Mr Speaker, ozordi, mwan, mon pou fer en pe vit pour nou fini. Ozordi, Mr Speaker, bann viktim i anvi en apology avek zot laba lot kote. Akoz zot pa le fer li? Lafanmir Elizabeth dan Bel Air, Victor, lafanmir Daes, ki zot ti met drog ek li. Tousala i sorti Bel Air, Mr Speaker. E ti menm mor dan prizon, dapre konpran, ti menm mor pandan sa bann letan akoz son lasante. E lezot fanmir ankor ti a kontan ganny apology sorti kot zot. Akoz se zot ki pe reprezant sa parti ki responsab pour tou sa soufrans. I vre zot pa ti la sa letan, me aret glorifye Msye France Albert René. Onorab Cosgrow in dir ki nou'n pri dan lepase. Mr Speaker, be ki mannyer nou kapab pri dan lepase? Be zot ki'n pri dan lepase, si ou ankor pe glorifye ou Msye France Albert René, savedir ou'n pri ek li, Mr Speaker. E osi, Mr Speaker, e se zot ki pe ensit vyolans. Ozordi Onorab Cosgrow in dir, pa rod zot, akoz si fodre desann, i a fer desann. Mr Speaker, mon anvi dir zot desann. Fer sa pli gro manman, sa pli gro manman lamars, ki manman pli gro lamars parey zot ti fer lot zour kot personn pa ti desann. Desann fer. E mon garanti zot, Mr Speaker, napa okenn gard ni larme ki pou desann pour vin bat zot. Zot pou fer zot lamars, zot pou mont kot zot sen e sof. Akoz sak fwa, Mr Speaker, zot merit konpran ki akoz sak fwa zot nonm non Msye France Albert René, Mr Speaker, zot tir en pti bout lakok lo sa boubou, Mr Speaker, ki bann viktim pe sey fer geri. Msye René, Mr Speaker, in fer son prop legacy, e ki zot pa kontinyen pandan avek son legacy zot? Kre zot prop legacy, Onorab Pillay. Anvi ki ou anvi vin Prezidan. Akoz lot fwa ler ou ti pas Bel Air, ou'n dir ek dimoun konmkwa ki lot bann siporter pa tro tro kontan ou Msye Herminie, alors i krwar li pou debout li menm. Be kre ou legacy, aret anpandan ek ou Msye René, Mr Speaker. Mon pe al fini. Terminen, silvouple. Pa zot in dir dan zot kongre ki zot, Mr Speaker, zot en nurse, a New United Seychelles, Mr Speaker, zot new. Zot a New United Seychelles, move on, kree zot prop zafer. Montre ki zot vreman New United Seychelles, move away from Msye René, Mr Speaker. René de nouveau, Mr Speaker. An terminan, mon anvi dir sa. Mon ti anvi leve, Mr Speaker, ozordi pour extend mon lanmen avek zot laba lot kote latab. Pour extend mon lanmen avek zot, pour demann sa leskiz ansanm, Mr Speaker. Akoz mwan osi mon annan fanmir ki ti dan SPUP, SPPF, mon pe al fini, pa get ler, Mr Speaker, mon pe al fini. Me zot sorti, Mr Speaker, mon pa pou kapab fer sa. Me Mr Speaker, en keksoz ki mon anvi dir an terminan. Rekonsilyasyon nasyonal i pa en keksoz ki fasil pour annan. Msye Nelson Mandela ti dir, mon quote, lot zour mon ti dir sa an Angle, i ti dir, la mon pou dir an Kreol, alafen, rekonsilyasyon i en prosesis spirityel ki bezwen plis ki en kad legal. I bezwen ariv dan leker e lespri sa pep. Fen kotasyon. Mr Speaker, se sa ki nou merit fer. Nou tou, nou bezwen ini ansanm. Annou fer li pour Sesel. Annou fer li pour ki demen mon zanfan, zot zanfan, i a kapab zwe ansanm, mars ansanm, etidye ansanm e ganny menm sans ansanm. Annou fer li pour Sesel, Mr Speaker, ki enn fwa pour tou, sa larm ki pe koule dan lizye sa pei ki apel Sesel, i a ganny eswiye enn fwa pour tou. Mr Speaker, mon a remersye ou pour donn mwan sa sans. Mon ti ankor annan de trwa pti paz, me selman mon ava fer sir, mon ava anmas li pour en lot moman apropriye pour mon fer li. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Mersi, Onorab. Mon a donn laparol Onorab Sandy Arissol. Mersi, Mr Speaker. Bonn apre midi tou dimoun ki a lekout. Bonn apre midi espesyalman bann dimoun Bel Ombre. Mr Speaker, letan mon pe konmanse, mon ti a kontan prezant mon kondoleans avek lafanmir Tirant, lafanmir Hoareau Bel Ombre, e osi lafanmir Bijou ek lafanmir Amelie, ki zot pe fer servis lanterman pour zot byenneme, be ki nou, nou pa'n kapab avek zot dan sa moman tris. Dezyenmman, mon ti a kontan felisit osi en group zenn ki an se moman zot an Sid Kore pe partisip dan Jamboree Scout enternasyonal mondyal ki pe fer. Nou swet zot de bon e nou felisit osi, i annan nef zenn Seselwa avek zot ankadrer Miss Marie-Hélène Adrienne e tou bann manman, bann papa sa bann zanfan. Nou swet zot bon sezour laba Sid Kore e bon retour dan nou pei. Mr Speaker, le 5 Zen 1977, en group bandi, bann move dimoun, ti deside apre ki zot ti'n konplote, pran nou pei atraver en koudeta. Kisisa koudeta? En lesey ilegal par en group bandi avek bi pour vin en gouvernman legal dapre zot, san pas atraver prosesis legal ki apel eleksyon. An dot mo, i en akt kapon, zis parey nou'n vwar parti US in fer apre midi. Si ti napa koudeta, ti pou napa sa deba la apre midi. Zot ti pe anmas zis defet dan eleksyon avek Msye Mancham, mon aprann. Alor sel rekour, zot ti bezwen vol pei. Parey zot pou ganny defet an 2025 ankor. Apre deklar Msye René konman Prezidan, li Msye René i ti zwe inosan, an giz i pa ti konn nanryen sa ki ti pe arive. Zis i ti ganny demande pour li vin Prezidan pei. La ozordi, bann Manm ki'n koze, zot pe zwe viktim, koz ti lavwa e montre zot inosan. Akoz nou lo sa size koudeta, Mr Speaker? Rapor i fer referans avek koudeta, alor nou bezwen koz lo koudeta. Akoz nou pe fer referans avek Msye René? Rapor i fer referans avek Msye René, nou pa kapab koz Lepap Jean Paul II. Me apre nou ava lo rekomandasyon ki sa menm rapor i fer referans avek. Lavi sa letan, enkli Sesel apre 77, ti boulverse pour plizyer fanmir. Personn pa ti kapab bar zot, sa bann bandi. Personn pa ti kapab dir zot nanryen. Si ou pa kontan bato i pase, avyon i pase. Tou bann Yankee ti ganny demande pour al se zot. Sa lafason ki zot ti ganny dir. Lanbasad ti ganny fermen e en diktatir enkrwayab ti gouvern nou pti pei. E pour zot sa ti apel laliberte. Sezi tou later ek swadizan gran blan pour partaz avek bann ki ti napa, me letan i pran 10 later avek swadizan gran blan, i pran kat pour li, i partaz antre zot fanmir, zot galan, zot zanmi, e i vann sis sa morso 10 ki in pran, e i apel li 10 menm, e pour zot sa ti apel egalite. Pous tou bann ki ti annan ledikasyon e anploy tou bann nanryen fer, e pour zot sa ti apel fraternite. Security clearance ti anpes plizyer fanmir e zanfan manze. Ozordi sa menm parti ganny lodas e toupe vin lager goute dan nou Lasanble Nasyonal, kan se security clearance ki'n anpes plizyer fanmir ganny en goute, ganny papa ganny en saler e en manman sonny son fanmir. Pour zot sa ti of the people, by the people e for the people. Zot in sey reekrir listwar, fors sa dan nou latet atraver leson politik pour fer nou krwar ki Msye René ki premye Prezidan Sesel. Granmersi mon defen granmanman, Elena Isis, byen koni konman Manmzel Anne, en gran siporter DP, ki ti asir mwan ki sa i en fo lenformasyon. Tou bann bandi sa letan ti deklar zot lekor mazor, kaptenn e kolonnel, kouronn zot zepol sa letan. Ti napa problenm, Msye Speaker. Al shoot lapen lo zil e zot ti ganny grade. Sa ti loportinite ki Onorab Herminie in koz lo la dan sa menm Lasanble Nasyonal. Ozordi akoz napa lapen, Anil Bristol, en zenn Seselwa kalifye ki'n pas tou son tes, i bezwen ganny imilye dan nou Lasanble Nasyonal pour satisfer zot gro ker konman en parti. Tou zanfan ganny forse pour al NYS, zwenn Youth League, ganny forse pour al dan milisya pour nanryen, e si ou sanse, ou ganny en tyak minis dan gouvernman. Dormi dan lafreser, shoot tron koko an giz soumaren. Bann madanm ek zenn fiy ganny vyole gran lizour, sorti ek larm dan zot lizye, lerim dan nennen. Si ou pa dakor, ou pa kontan, savedir ou en lennmi larevolisyon. Letan US i vini e dir ki LDS anvi ferm parti US, la zot konnen kwa vreman ki zot pe deal avek dan LDS? Msye Speaker, zot bliy vitman. Letan SPPF dan son gran mazorite ti anvi ferm SNP sa letan, sa ti oke. Anmenn tou kalite kes ankour kont Msye Ramkalawan ek Onorab Georges konman de lider sa letan. E menm ou Speaker Lasanble, ou'n ganny arete, ganny sarze pour plizyer fwa san sarze. Me zot lentansyon sete kwa? Pour ferm sa parti? Koudeta li menm ler zot ti fer, eski ti napa lezot parti politik ki ti an egzistans? Zot bi sa letan zot ti pour fer kwa? Ferm tou larestan parti politik? Letan ti anmenn Regar ankour e ganny demann gro gro sonm, zot bi sete kwa, Msye Speaker? Letan zot ti kree en fake lopozisyon ki ti propoz son lekor, segonn son lekor e vot pour son lekor dan sa menm Lasanble Nasyonal, zot bi sete kwa, parti US? Parey zot ti pey Kayen pour lev son lanmen pour dizourd Lasanble Nasyonal, zis pour nou pa pas lo lalwa eleksyon, Msye Speaker. Zot bi sete kwa sa letan, parti US? Letan Msye Ramkalawan avek Minis Ferrari ozordi ti ganny kas latet lo precinct Lasanble Nasyonal, kot Lasanble Nasyonal, kot National Library sa letan, dan zot gran mazorite, zot bi sete kwa? La ozordi, Msye Speaker, zot soufer konman en parti minoriter. Zot napa privilez. Zot pa kapab fer ankor sa ki zot anvi. Menm samann zot siporter pour ranpli laplenn, zot nepli kapab. Zot blanm nou e dir ki nou pe fer zot siporter per. Be kan siporter in kit zot? Seselwa sa letan ti divize, konfize, vin lennmi e travay pour touy kanmarad. Tou sa ti ganny ordonnen par en parti ki apel SPUP, SPPF, ki'n ganny nonmen konman en perpetrator dan rapor. Lepep, e ozordi zot in rekarnen apel zot lekor US, e zot in donn zot non, en zoli non Laten, Anus. Se la kot nou'n arive ozordi, pe fer sa diskisyon lo sa rapor. Msye Speaker, mon bezwen felisit e dir mersi nou Prezidan, Msye Ramkalawan, akoz li ki ti inisye en mosyon pour ki sa letap laverite e rekonsilyasyon nasyonal. Ozordi Sesel in sanze anba en moto, Sesel pour tou son zanfan, akoz i krwar ladan e i viv e krwar dan linite nasyonal. Se pour sa rezon nou Lasanble Nasyonal ozordi, i konpri manm ki sorti dan diferan parti politik. Personn pa'n aste nou, fors nou oubyen trangle nou pour vin en manm Parlman LDS. Ti nou swa personnel. Bann ki ti anvi en lot swa, zot in fer libreman. E pour sa nou fyer sa ki nou ete. E mon ti a kontan felisit tou mon manm lo sa kote latab e demann zot pour aplodi zot lekor pour travay ki zot pe fer. Mon ti a voudre profite pour felisit osi Msye Faure, oubyen omwen li i ti ganny kouraz sa letan pour li demann pardon konman en leader lo lapar son gouvernman. Sa i en siny rekonsilyasyon e linite nasyonal. Nou bezwen osi rekonnet ki plizyer Seselwa, Mr Speaker, mon repete, nou osi bezwen rekonnet ki plizyer Seselwa ki'n ganny nonmen konman perpetrator in demann pardon. Ti annan en lanmen spesyal kot zot in ale, zot in montre sipor e asiste. Sa osi i en siny linite e rekonsilyasyon, anvi ki zot ti ganny lord sa letan pour tou sa ki zot in fer. Me letan US i dir pous zot, parey rekomandasyon i fer resorti, me nou LDS atraver Onorab Georges, nou'n dir konsidere. Parey letan mon get case 141, Mr Speaker, ki koz lo Romano Songor, case 242 ki koz lo Christian Lionnet, letan case 147 ki koz lo Msye Mousbe, case 10 ki koz lo Msye Ernesta ki ankor dan gouvernman. Eski sa ki Onorab Lemiel ek Onorab Pillay ti pe dir nou? Pous sa bann dimoun dan travay, dapre sa ki zot in dir, e apre sa menm group dimoun, zot pou anmenn PNQ pour rode konbyen dimoun in ganny pouse dan travay, zot pou bezwen pran zot en desizyon. Konnen kot zot stand atraver travayer e nou bann frer ek ser Seselwa. Eski, wi, nou pa pou kapab sanz rekomandasyon, Mr Speaker, me nou kapab koze, fer propozisyon. Sa i nou rol. Pa sit verse Labib parey Onorab Aglae in fer, ki koz lo pardon, me selman li menm li sa Onorab i refize pour li demann pardon. Me bann manm Lasanble US ki asosye avek bann lorganizasyon enternasyonal, SADC, COMESA, IPU, PAP e lezot lorganizasyon ki denons bann tel aksyon barbar. Me isi, sa bann menm manm, zot dir zot pa pou demann pardon. Kestyon ki ou demande, eski zot serye alor? Ozordi, Mr Speaker, nou bezwen dir pour dir Sesel i lib. Tou Seselwa i lib. Zot kapab eksprim zot lekor libreman, san personn met en bin liner lo zot latet, san personn koup parti prive zot lekor e zet zot dan diranto. Personn pa pou anmas ou, anmenn ou dan kan larme e deplis ou talon lipye avek rakor politin, parey rapor i fer resorti. Personn pa pou pran ou later avek lafors e apel li son later e met tonnel sousout lo la. E la ziska ozordi nou annan Seselwa ki annan morso later, parey nou'n ganny dir dan letan Msye Rene. Nou annan Seselwa ozordi ki annan plizyer kare later, parey nou'n ganny dir ti arive anba 77. Me zot ti napa kouraz pour pran sa bann menm morso later avek sa bann dimoun ki annan pli pti bout, 40 pti bout, menm kare ki menm groser avek en laplenn foutbol. Zot pa'n ganny kouraz pour pran, zis parey zot ti fer an 77. Napa en manm Lasanble dan LDS ki pou donn lord pour met drog, pour drog sorti Mahe e mont Praslin, swa La Digue e met dan ou loto, swa dan ou lakaz, pour ou ganny kondannen san zize e deklar ou koupab. Mon fyer mon LDS, Mr Speaker. Mon fyer mon'n reste sa zenn Seselwa ki'n ede, vizite, koze, asiste sa letan avek SNP. Letan Seselwa ti per, ti napa kouraz e zot ti fristre. Mon'n en zenn ki ti napa masters, ni degre, ni PhD, me mon'n sa zenn ki'n vin defann. Defann e reprezant plizyer bann ki ti annan zot masters, zot degre ek zot PhD, me ki ti napa kouraz pour debout kont sa sistenm ki ti met zot otaz. Pour sa, mon fyer, Mr Speaker. E ozordi mon fyer mon form parti manm Lasanble LDS. Gouvernman LDS dirize par nou Prezidan Wavel John Charles Ramkalawan ek tou bann minis. Mon fyer e mon pou kontinyen debout e lager pour nou kontinyen reste ini konman en sel Sesel dan lape, rekonsilyasyon e laverite. Mon profite pour felisit Onorab Georges, letan in zwenn bann ansyen komisyoner dan zot kapasite konman bann sitwayen prive, apre ki rapor ti'n fini ganny soumet. Zis parey i kontinyen zwenn nenport ki Seselwa, swa etranze, ki demande pour zwenn li dan lentere pei. Si Onorab in zwenn ek bann ansyen komisyoner, US osi zot ti kapab demann en meeting, si zot ti vreman anvi. Me non, Mr Speaker, zot refize fer keksoz deryer rido, zot ti rapel nou dan sa menm Lasanble Nasyonal. Me zot mefyan tou dimoun, parey Onorab Irani in rapel nou. Me zot profite dan Lasanble pour fer krwar ki zot wi, zot ti anvi, non zot pa ti anvi. Parey zot labitid, zot pa krwar dan rekonsilyasyon ek linite e zot pa pou demann pardon personn, Mr Speaker. Linite i konmans dan lakour, me par kont nou'n tann lezot endividi ki anvi aspire pour vin Prezidan, sa i Patrick Herminie, ki sa i reste dan son rev parey nou tou nou konnen, dir i pa pou demann pardon lo lapar personn. Eski sa i en siny linite, rekonsilyasyon nasyonal? Me par kont i tris e malere, letan Sesel pe rod sa linite, li menm li Patrick Herminie, i vire e i dir san okenn ezitasyon ki okenn dimoun ki sey bar zot pou ganny vwar dan en rigol anba en pon. Eski i pe mazin revanz si i retourn o pouvwar? Eski sa i en siny rekonsilyasyon oubyen lape, linite ki pei pe rode ozordi? US in sorti Gordon Square, zot in al Regina Mundi, al United Square, e la zot in fini lo mini stadium, Mr Speaker. Pa nou ki pou ferm sa parti, me Seselwa dan son gran mazorite ki pou met zot dan bin listwar an 2025. En lot i monte e i tret tou dimoun dragon. Sa se Onorab Loze, en Manm Lasanble Nasyonal. I tret tou lezot Manm konman dragon. I tret tou son frer ek ser konman bann lezar mangouya. E bann lezot lider, zot riye e zot aplodi. La dan Sanmdi, zot pou ganny kouraz pour antre dan bann distrik e vizit bann fanmir bann dragon e bann fanmir lezar mangouya. Sa pour zot i apel linite, rekonsilyasyon ki swadizan zot pe rode. Letan lopozisyon i refize partisip dan bann desizyon nasyonal pour ed pei bouz devan, eski i en siny linite, Mr Speaker? Larepons i non. Konpare ek sa lopozisyon dirize par Wavel Ramkalawan, kot i ti propoze, diskite e siport pei lo bann desizyon konkret. Sa linite, sa rekonsilyasyon, malerezman i non, Mr Speaker, pour US. Divizyon, divizyon e ankor divizyon. Eski sa ki Sesel i bezwen ozordi? Parey moto zot rally, soufrans en pep, Mr Speaker, zot rally se soufrans en pep. Sa rapor i vre soufrans en pep Seselwa. Mon ti ava profite lo non zabitan distrik Bel Ombre pour kondann bann aksyon barbar ki'n arive dan nou pei e reasir nou zabitan ki sa bann labi pa pou ariv ankor dan nou pei, Mr Speaker. Zis parey rekomandasyon i stipile dan rapor. Nou mazin tou fanmir bann viktim, bann ki'n viv isi swa aletranze. Nou osi mazin fanmir Msye Anta ki'n ganny mansyonnen dan deba, ki ti'n ganny touye atraver latak mersener. Nou mazin sa fanmir dan sa letan difisil. Zis parey nou mazin nou bann frer ek ser ki'n perdi zot lavi, touye par zot prop frer Seselwa, ordonnen par en lot Seselwa ki reste Sesel parey li. Mr Speaker, frer ek ser Seselwa, spesyalman fanmir, zanmi bann viktim ki pe ekout Lasanble ozordi. I en moman tris dan nou listwar, kot nou Lasanble i bezwen asize pour diskit en rapor ki koz lo bann atrosite ki'n pase dan nou pti pei. Mr Speaker, i enportan pour mwan fer mansyonnen pour dir pa LDS ki'n deside pour nou koz lo sa rapor. Sete toulede parti atraver ABC, komite ki get size Lasanble Nasyonal, ki nou'n ariv lo sa size ozordi. Letan nou ti pe get zenosid Rwanda, nou ti pe get rezim apartheid Sidafrik, zarm Marlow ki ti ganny vann pour asasin bann zanfan ek bann madanm inosan. Tousala par parti SPPF ki en perpetrator dan rapor. Pour nou, ti anba nou nennen e nou ti pe inyore, nou ti pe zwe sourd, swa pa koz lo la, akoz Seselwa ti per akoz konsekans. Letan en parti politik i servi son pouvwar pour elimin son sitwayen, pour entimid, fer disparet, koupe, tortire, pik li ek en kouto, koup son parti son lekor, zet li dan diran to e fer soufer son fanmir. Eski koudeta ti en zistwar envante? Tou sa Seselwa ki'n vin devan, zot zistwar pa korek? Eski bann komisyoner ki'n met parol dan labous sa bann dimoun, parey bann US in sey fer nou krwar? Eski rapor nou dan kote LDS ki'n ekri, ki nou pe diskite ozordi? Letan zot ofanse nou koz lo Msye Rene, rapor i fer referans ek Msye Rene, ek lord ki ti donnen. Eski bann ki pa ti vin devan, zot ti ganny dir pa vin devan, oubyen ti zot swa pour reste dan lakour e swiv deba parey larestan dimoun? Lekel ki'n o pouvwar tou sa letan? Dan Lasanble, ki parti ki dan lopozisyon? Lekel ki zot ti konsider konman zot per fondater sa letan? E son non in ganny mansyonnen plizyer fwa. Akoz sa bann sanson ankor pe zwe dan zot rally, sa bann menm group dimoun ki pe dir zot pa responsab, napa nanryen pour fer avek sa bann atrosite? Mon demann lepep Seselwa en kestyon. Eski i sanmenm sa parti politik ki mon bann fanmir ankor pe siporte? Sanmenm sa parti politik ki mon vwazen, mon zanmi i ankor pe siporte? Eski sa sete zot manifesto sa letan? E lobzektif sa parti ki apel SPUP, SPPF, Parti Lepep, e ozordi in ganny en non laten, pour elimin tou sa ki pa siport li, parey rapor i dir nou? Sa i sa bef ek sa gran korn ki Onorab Vidot née Sanders ti pe koz lo la. Sa menm parti politik ki anvi retourn o pouvwar. Sa menm parti politik ki ankor bann menm dimoun ki ti donn sa bann menm lord. E sa bann menm parti politik ki ankor pe glorifye sa bann menm dimoun ki ti donn lord pour touy zot frer, nou ser, e fer li disparet, fouy son prop trou, epi shoot li. Sa menm parti politik ti anmas dimoun aswar, anmenn labatwar e elimin zot. Sa menm parti politik ki Seselwa pou remet o pouvwar 2025, Mr Speaker. Mon redemann ankor lepep Seselwa ki pe swiv nou, eski sa parti politik ki nou anvi remet o pouvwar 2025? Eski sa parti politik pa devret ganny ban pour partisip dan eleksyon ankor Sesel, apre tou sa rezolisyon? Mon redemann ankor sa kestyon, Mr Speaker, eski sa parti pa devret ganny ban pour partisip dan prosen eleksyon, okenn eleksyon dan nou pti pei Sesel? Me bann lezot parti politik ki'n anrezistre e ki kredib ava kapab fer en travay politik serye, vre e responsab koman bann lopozisyon ki zot lanmen i prop. Me en size enteresan se konpansasyon. Lekel ki pou peye? Lekel ki responsab? LDS in zwenn konpansasyon Zimbabwe, nou'n zwenn konpansasyon fungus, nou'n zwenn konpansasyon larzan Lanmizer, larzan stasyon PUC Baie Ste Anne. Mon aprann bann fanmir Fanchette Monnaie pe rod zot later lo La Digue e pe rod serten konpansasyon. I annan en fanmir pe rod zot later Cap Ternay, pe rod en konpansasyon. Lafanmir Bara pe rod zot later, pe rod en konpansasyon. Zot in kit pei, sa menm parti avek tou sa det. Selman sa menm parti ki vini e ki dir nou, donn Seselwa welfare. Donn Seselwa welfare, nou dir zot. Met larzan, plis larzan dan pos Seselwa. Sel politik sal ki zot kapab fer, apre ki zot in kit nou avek sa det. Mon mansyonn sa bann size akoz i konsern larzan, Mr Speaker. E ler pou peye, tou dimoun i tourn ver Gouvernman. Ki zot demande pou peye? Lekel Gouvernman? Gouvernman i nou tou, mwan avek ou. Ki mannyer nou pou ganny tou sa milyon pou pey tou sa konpansasyon? 50 milyon, 25 milyon, 10 milyon, sakenn pe demande. Eski Gouvernman in dir i pa pou peye? Non, Gouvernman pa'n dir i pa pou peye, Mr Speaker. Eski nou'n vwar delwil? Non, nou pa ankor dekouver delwil. E nou pa ankor dekouver dyanman. Me eski nou pou bezwen enpoz plis taks lo zabitan Bel Ombre avek bann zenn ki pa ti'n ne 77 pour nou kapab pey tou sa atrosite ki en sel parti politik in fer? Sa i bann refleksyon ki mon met la ater pour nou bann frer ek ser Seselwa ki pe ekoute, analize. Zot pe donn lenpresyon Seselwa ki i annan en Mosyon dan Lasanble ki pe demann siporter US pour vann tou zot propriyete pour nou ganny larzan. Mr Speaker, sa i en fo lenformasyon. Sa se propagann ki zot pe fannen. Sel deba ki annan dan Lasanble, se parti US li menm ki devret pey bann viktim. Pa non zot bann aktivis, zot aktivis i inosan. Me US ki devret peye. Akoz lazenes Seselwa ki pa ti ankor ne sa letan, li ki pou bezwen ber sa burden US ki'n la, e i annan plizyer zot ankor pe rezouir bann byen malaki anba sa menm parti, Mr Speaker. Me i bezwen konmans en landrwa sa konpansasyon. Ki sa parti ki'n responsab i ankor aktiv, ki ankor pe ganny larzan taxpayers atraver Bidze, bezwen arete e sa larzan ganny mete dan en fon konman en konmansman, Mr Speaker. Dezyenmman, repran tou sa bann kare later ki US i annan. 40 morso, i enportan pour lepep konnen, 40 morso, e vann sa later, sa larzan ava al dan sa fon. Deza zot in konmans vann en pe partou, Zot pe arpant Larivyer Anglez, zot pe arpant Mont Fleuri, zot pe arpant Beau Vallon, St Louis in konmans pe penn, La Digue, e la mon aprann pour dir later kot Flamboyant pe ganny ofer pour 100 milyon. Apre zot dir US napa larzan. Nou bezwen al get dan sa kont, Mr Speaker. E sa bann larzan i a vin dan sa kont ki rapor pe demande pour nou konmans en landrwa pour ganny larzan pour nou pey bann viktim laba deor. Tou bann byen mal aki bezwen ganny vann pour nou ganny sa larzan pour nou met dan sa fon, pour ki tou bann dimoun ki'n ganny afekte i a ganny zot larzan. Zot in soz zot soz e zot ava soz zot soz zot menm, pran zot responsabilite e demann pardon. Trwazyenmman, mon dir vann Zon Lib avek en biznes kase scrap metal. Nou ava ganny sa larzan pour met dan en fon pour ed bann dimoun ki'n ganny afekte, Mr Speaker. Sa bout Maison du Peuple ki US i manage pour lwe e ganny larzan i devret ganny pran. E sa larzan ki ganny zenere atraver rent, larzan ava al dan sa fon. Me fodre note ki Maison du Peuple bezwen ganny pran e rann a Lepep Seselwa parey nou ti ganny kado lo non Lepep Seselwa. Tou bann asset ek biznes ki zot annan i devret ganny sezi konman en parti e ava deza en konmansman pour asiste bann viktim. Sa ki Mosyon pe rekomande, sa ki nou dan LDS nou pe dir, i bezwen konmans en landrwa, pa zis met sa fardo lo Lepep Seselwa, epi Gouvernman i ava fer son bout. Mon'n al koumsa akoz mon pa krwar i annan okenn Seselwa, menm bann manm parti US dan Lasanble, zot in avoue ki pa zot ki responsab. Menm zot siporter parti, si zot ki pa pou avoue zot pa responsab konman bann leaders, eski zot siporter i devret responsab? Non, Mr Speaker. Nou pa anvi menm siporter parti US ki pou anvi vann son byen, swa son larzan, swa pey taks an plis pour ganny larzan pour pey konpansasyon bann viktim. Pa sa ki nou, nou anvi, Mr Speaker. Mon dakor ek zot, akoz zot pa ti konnen ki zot pe siporte. Me si ou kontinyen siporte, savedir ou dakor ki'n arive e ou dakor pour ede pey sa konpansasyon. In ler pour nou bann frer ek ser ki siport US ouver zot lizye e swiv sa ki pe pase dan zot pei. Zis vorasite en group dimoun, Mr Speaker. Mon siport bann rekomandasyon pour en successor body be appointed to complete the work, including compensation. Mr Speaker, pour fini, mon anvi dir ek bann US, sote pile, zot responsab pour sa ki'n arive. Zot ti devret zis vin enb, enb, e demann pardon sa pep ki'n met konfyans dan zot pour plizyer lannen san konnen ki zot ti pe siporte e ki ti pe arive dan zot prop pei. Lo nou kote, Mr Speaker, nou krwar dan laverite, nou krwar dan linite nasyonal ek rekonsilyasyon, e pare pour anmenn nou pei ek tou Seselwa ver en nouvo Sesel kot sa bann atrosite, krim, vyolans pa pou egziste. Sel opsyon pour Lepep Seselwa pour en meyer Sesel, se pa lot ki avek LDS anba direksyon e gidans nou Prezidan Wavel John Charles Ramkalawan. Avek sa, mon ti a kontan remersye ou, Mr Speaker, e felisit tou mon manm lo kote latab ki'n fer zot entervansyon. Mersi bokou. Mersi Onorab, mersi tou manm pour zot partisipasyon. Nou a termin la avek sa deba. I pa'n en moman fasil, me selman mon krwar poudir Lasanble ti bezwen pronons li lo sa rapor e son bann rekomandasyon. Mersi sirtou bann ki'n met lanfaz lo propozisyon pour rekomandasyon e ki mannyer nou war pei pou avanse avek sa. Nou ava adjourn e Lasanble a repran Mardi 9 er. Adjourn.